Bankada opozisaun konsidera maneira intervensaun husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana durante ne'e halo povu haturuk matan-ween. Deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto hato'o ninia intervensaun polítika ne'e iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025 ba Ministériu Administrasaun Estatál nian, sesta-feira iha Parlamentu Nasionál. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e konsidera maneira ne'ebé SEATOU uza hodi muda vendedór sira iha sidade laran ne'e la justu, tanba halo povu sai vítima liután no tanis. Deputadu ne'e rekoñese katak SEATOU ezekuta de'it orden bazeia ba lei no dekretu-lei ne'ebé mak iha, maibé bainhira sustentabilidade ba povu la iha, signifika lei mós la vale hotu. Reordenamentu territoriál, ita hotu aseita, ita hotu simu, hakarak halo sidade ne'e furak, ema hotu hakarak. Maibé ita presiza mós kria kondisaun dahuluk ba ita-nia komunidade, populasaun sira, molok ita halo intervensaun. I depois ita-boot Sekretáriu Estadu foin ko'alia kona-ba dekretu-lei, loos, ita ezekuta bazeia ba lei ou dekretu-lei. Maibé ha'u hakarak dehan katak sustentabilidade povu ninian kuandu la iha, lei mós la vale. Lei sei la válidu wainhira kuandu povu moris nia sustentabilidade la iha. Sei hamlaha hela, hamrook hela. Tanba ne'e ita presiza haree ba situasaun sira-ne'e hotu, molok ita halo intervensaun para povu ne'e bele hakmatek i trata povu ne'e ho dignu duni. Ida-ne'e importante. La signifika katak ami atu kontra ita-boot nia intervensaun ne'ebé maka durante ne'e atu halo sidade furak, ami la konkorda, lae. Ami konkorda. Nu'udar reprezentante povu konkorda, maibé maneira de intervensaun ne'e mak de vez em quando mosu mós vandalizmu iha ne'ebá, brutalizmu iha ne'ebá. To'o estraga sasán, baku ita-nia joven sira. Ida-ne'e krime. Maibé ami la julga ita-boot. Ne'e ba fila fali iha parte justisa mak hodi haree. Karik ida-ne'e viola ou la viola, justisa mak sei bele deside ida-ne'e. Nu'udar reprezentante povu mak ne'e. Osan ne'ebé mak aloka ba ita-boot ninia liman, ha'u fiar katak bele hodi aumenta di'ak liután ita-boot nia servisu. Atu mellora di'ak liután ita-boot nia servisu. Mas ami-nia ezije maka maneira de intervensaun ne'e maka favór ida para ho violénsia. Tanba povu hakerek violénsia. Hanesan ohin ha'u ko'alia. Lei ou dekretu-lei sei la vale, la vale, wainhira kuandu ita-nia povu ne'e sei moris hamlaha no hamrook. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u hato'o mós ba ita-boot nu'udar xefe do governu. Povu sei la hakmatek wainhira kuandu hamlaha, hamrook. Lei ne'ebé ita hakerek bele funa-funan reuniaun mós sei la vale wainhira kuandu povu ne'e enfrenta hamlaha no hamrook. Muito obrigado. Obrigadu. Nune'e mós deputadu Dário Madeira husi bankada Fretilin argumenta la iha lei ruma ne'ebé autoriza SEATOU hodi baku no halo rahun komunidade nia sasán bainhira halo atuasaun iha baze. De'it lei, lei artigu hira maka autoriza para bá atua ema sira fila liman estrada ninin sira tenke ó baku. Tenke ó tuku, tebe, estraga ninia modo sira-ne'e arbiru de'it iha loron sira-ne'e. Favór ida. Tanba ita ezekuta lei, tanba ha'u hakarak atu hatene lei artigu hira mak autoriza para bele bá baku. Mas asaun ida ita hakarak halo sidade Dili. Osan ne'e tau ba, ita-boot ezekuta para atu muda ema sira-ne'e ho dignu, ha'u konkorda ida-ne'e. Muda sira-ne'e tenke permanente. Ita-boot bá sobu beibeik iha rotunda Nicolau Lobato iha ne'ebá ne'e. To'o agora ita bá fali took, tama la di'ak. Tanba ita la iha planu ida ke integradu ne'e. Ita muda ne'e bá tau iha fatin ida para nia labele mai. La'ós bá tau iha ne'ebá para nia mai fali para ita bá sobu beibeik, bá baku beibeik de'it. Tanba sira-ne'e la'ós karau. Karau de'it mós na'in sei la baku. Deputadu sira levanta asuntu ne'e liga ho proposta Orsamentu Jerál Estadu 2025 ba SEATOU nian, tanba povu barak ne'ebé fa'an iha dalan ninin ne'e sidadaun timoroan, Estadu iha tanba sira, i governu tenke trata sira ho dignu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.